Media nithi happy Father's Day to us single moms or to us hard working moms, please. Siyacela lisiyekele nathi si-enjoy iglory yethu singobaba, because aseqinisweni thina obaba phela we only have 2 days esizisele kahle kahle that are meant for us, i-birthday yethu then ne-Father's Day. Abomama, you've got your birthday, you've got your Mother's Day, you've got Women's Day, you've got Christmas Day, you've got New Year's Day, you've got Heritage Day, you've got Independence Day, you've got Valentine's Day, you've got i-anniversary. Nginamanga kodwa? Wonke ama-days lawa ngawenu, because every time asokuyilelo langa uyazwa uba so phela namhlanje uyasikhipha yi yabo Valentine's Day ungithengelele. Anyway, that was just on a lighter note. Siyabonga bazalwane. Father's Day ngiyabo futhi. Siyabonga. All right. Nizokhumbula at some point when I came here I said kunebhodo engiliphekayo. I think ibhodo lami selivuthiwe namhlanje, i-seven colors. All right. So the theme is survive and thrive. Ubaba umlalazi wathi uSibindi mayezokuya phambili kumele uthwale ibhuku nephepha, ibhuku nepheni, sesingene eklasini. So class is in session, bazalwane. Right, siyakhumbula itheme yethu ka-2026, taking risks? Sisayikhumbula kumbe sesiyikhohliwe? We are in the sixth month of the year. It's an opportune time and appropriate time to look back and take stock ukuthi okay, itheme yami was taking risks. How far have I gone? If you need to restart, re-evaluate, smart goals esake sakhuluma ngazo, angithi ungesabi to restart again, because i-GPS nayo ma ungayifaka uthi ngifuna ukusuka la ngiye eSandton, ikunikeze a particular route. Ingapick up ukuthi there is an accident or there is a traffic, it reroutes you. So nawe ungesabi ukurerouta. So today i-topic yami is here to help you reset if you need to reset, realign if you need to realign, but bottom line is we're working towards that taking risks theme of ours. Right, ake sidefineni what is the definition of survive. And by the way, usurvive has got different contexts when it comes to the definition, because like let's say ungashonelwa ngupartner wakho, then kuthiwa he is survived by, she is survived by. That's not the definition that I'm looking for. The definition of survive that I'm looking for ithi continue to live or exist, especially in spite of danger and hardship. Sizwisisile? To continue to live or exist, especially in spite of danger or hardship. Uzokuthiwa eish, uyasurvive but isalary yakhe incane, uyasurvive but lapha ahlala khona there is always wars. You understand? Just to give context. Definition of thrive: to grow or develop well or vigorously, to prosper or flourish. So niyabona ukuthi the two are related but zi-different, and into engichaza ngayo ukuthi they are linear, meaning ukuthi ziyalandelana. Majority of the times you will start by surviving and then you do get to a breaking point, then you start thriving. Focus yami kakhulu bazalwane ilana ku-survivor, ku-surviving, because majority of the times we live our lives surviving, we are not thriving. And what's so sad is the fact that it was never God's plan for us to survive. God's plan has always been for us to thrive. When God created man and placed him in the Garden of Eden, his idea was for man to thrive. That is why men didn't need to work, men didn't need to plow, men didn't need to hunt, because everything was provided for. Everything was within his reach, everything was within his fingertips until sin came in. That changed everything. Because all of a sudden, man didn't have to thrive, he now had to survive. When God chased them out of the Garden of Eden, wathi kubo, wena Adam nenzalo yakho yesilisa, you will toil the earth. I think the Bible uses that word. Ne? You will toil. There is a difference between working and toiling. I would say If working is, say, 10%, then toiling is 70%, because toiling ikusebenza gadalala. Ubaba umlotshi uthwele indebele, ikusebenza gadalala. NgesiNdebele mase kuthiwa usebenza gadalala, you are working very hard. That was not God's plan. But today I want us to explore ukuthi kahle kahle, how can we move past? Because sizalelwe esoneni and sizalelwe emhlabeni osunzima vele. So when you are born, your first thing that you need to do, you need to survive, you understand? So I want us to decipher ukuthi kahle kahle sifika njani kubo survival, ukuthi sibe lokhe survive until size sifike lapho esingathi singathrive khona, right? What factors put us into survival mode? Mina ngiyathanda ukuthi mangabe ngikhuluma nabantu, ngikhuluma izinto ezi-practical that we can relate to, because I'll be talking to myself as well. It's an opportunity to speak to myself as well. So nami ngiyabe ngizibhekile ngisithi lento oyitshela abantu, nawe zitshele yona. Factor number 1, financial instability. Yonke into esiyiphilayo idinga imali. Umhlaba esiphila kuwo udinga imali. So if you don't have enough money, if you are financially unstable, then you find yourself usurvive. Ngike ngayenza example earlier on ukuthi usurvive but ngesalary encane. So financial instability forces us to do that. Factor number 2, failure to plan properly. Failure to plan properly. Usisiphelo ukhulume something earlier. Wathi sehluleka ukuzobonga, ukuza esontweni sehluleka ukuzobonga kungadingeki imbadalo. Part of that influences your planning, because how can you plan and then leave God aside? How can you plan and be choosy ukuthi I want God at this time? How can you plan and then not give God your plan so that he can then add his own master plan and rubber stamp it, ibe foolproof, so that despite what happens, iplan yakho iphumelele? Because yes, when you are given the ability to plan ngokwakho njengomuntu, ngobuntu bakho as a human being, but there is a master okunguye okumele athi, "Listen, let me look at this plan. This one, tick. This one, tick. This one, cancel. This one, amend. This one, postpone." Why don't you do that part eqondane nawe kuphela, ukuthi let me plan properly and then leave the rest to God? Do the controllables, bazalwane. Do the controllables. It's controllable for you to plan, angithi? But awukwazi ukudetermine the outcomes. That's for God. It's not for you to worry about, angithi? Point number 3, taking on too many responsibilities. Taking on too many responsibilities. Bazalwane, I want to say this ngokukhulu ukuzithoba. As Christians, sometimes we take on too much. Asikwazi ukuthi no. Bafundisi bami, nizongixolela mangiphazamisa, but I want to say this respectfully. It's okay to say no, because at the end of the day, akusizi lutho ukuthi ujabulise everybody else but yet wena you are miserable. Some of us sizithola siku-survival mode, ama-rent ahlangani, lokhu akuhlangani. You are not developing despite you being promoted at work, isalary yakho i-increase, but awukwazi ukuzidevelopa as a person, because now you are helping this one, now you are helping that one, now uthethe lona wamenzela lokhu. What about you? I think I once said this, ukuthi you are of no use to anyone if when you are not okay. And part of you being okay involves ukuthi ube financially stable, involves ukuthi ube kwazi ukuziprovidela adequately for yourself. So angisho ukuthi singanceda abantu, guys, please ningizwisise kahle, but I'm saying be calculative, understand? Iba sure, iba certain ukuthi this is within what I can afford, right? Point number 4, general trauma, sorry, generational trauma / patterns. Generational trauma/patterns. Ubaba umfundisi uthe uzalelwe esithenjini. Esithenjini kunama challenges. Maybe let me not use that example. Asithi uzalelwe emdeni lapho okukholelwa khona emithini, ezihlahleni, emadlozini, into ezifana nalezo. Kuba nendlela ukuthi kuthiwe thina lapha koSibindi senza so. Thina lapha koNkabende senza so. And unfortunately, lapho ozalelwe khona, because bona laba abantu bayazi abangumdeni wakho, it becomes easy for them ukuthi bakuvalele izinto zakho. It becomes easy for them ukuthi bakwethese nezinto ongazazi. Uthi ma uzala, uzalwe vele usuthwele into ongazaziyo. And then those things, ngokuya kwakho, ngokuya kwesikhathi, ngokuya kwakho usebenza, ukhula, uthola ukuthi those things ziyakuvalela ukuthi uthrive. Every time you are always surviving, you are always surviving. Kanti zikhona izinto ozithweleyo ongazazi. We need to be careful of those. That is why kubalulekile ukuthi uzithole usesandleni sikaNkulunkulu, because he knows ukuthi even ngesikhathi when you were conceived, he knows ukuthi what was spoken upon you, what was done kuwe. Wena kawazi, but yena he knows. Kodwa mawusondela kuye, usiya kuye, usiyathandaza, usithi, "Nkulunkulu, I don't understand, why am I circling around this one place ye survival kuphela? I want to thrive." Then uNkulunkulu uthi yena, "Wozani kimi nina nonke enithweleyo nenisindwayo, ngiza kuniphumuza." We need to be very much aware of those. Let's pray without ceasing to break ama generational curses nama patterns esazalelwa kuwo. Point number 5, fear of change. I don't understand why sisesaba i-change kangaka when we have got a very, very perfect reference point in the Bible, uAbraham. uAbraham, uNkulunkulu wamtshela point blank, wathi, "Suka lapho okhona uye kuleliya lizwe and I will bless you. Ngizokwenza ube ngubaba wama generations." Do you understand the magnitude of such a change? It's a change enkulu. And now here is the one gist thing engichaza kakhulu ngale scenario, is because ifaith ka-Abraham, he trusted without knowing. Umfundisi has once said faith is illogical because you're trusting into something that you don't know. Manje if I may come to you, Sis Mabusi, right now, ngithi, "Sis Mabusi, suka lapha eGoli uhambe uyohlala eZambia," uzothi uSibindi uyahlala, "Ngiyokuya eZambia, ngiyakwenzani?" You understand? So asingayesabi i-change, bazalwane. Asingesabi ushintsho, because sometimes that is God moving us to a place where he is able to work on us, where he is able to break these generational curses ebesikhuluma ngazo, because uzobe ulokhu uhleli udinda wandawo ekhaya eNkayi, kumbe uhleli useNtuzuma, kumbe useKapa, wenzani? Yikho lapho kuney'mpande zakhona khona, yikho lapho okune-Wi-Fi yakhona ekubamba khona ukuthi awuseduze, ithi simsebenzi. So ma uNkulunkulu ekutshela ukuthi move, suka lapha, be obedient. Listen to God speaking. Engakutshela ukuthi suka from this place, ngoba kwazi ukuthi he's got something that he now wants to do kuwe. He's got something that he now wants to break, because isikhathi sakho sokuthi uthrive sesiseduze. Sefuna ukuthi akususe ku survival mode. Last point, taking on too much too quickly. Taking on too much too quickly. IsiNdebele sithi ungagwinyi ungahlafunanga. Process things. Zibheke isikhathi sakho ukuthi ngikuphi manje. Am I able to take this on top of what I have now? It's related to the earlier point, but it's different. Isinikeze i-character, isibuilde i-character and isinikeze nethemba. Second Timothy 1 verse 7, sis Mabusi. Ngokuba uNkulunkulu akasiphanga umoya wobugwala, kepha owamandla nowothando nowokuzikhuza. Hey, ngicela uyiphinde, sis Mabusi, ngicela uyiphinde. Ngokuba uNkulunkulu akasiphanga umoya wobugwala, kepha owamandla nowothando Amen. nowokuzikhuza. Amen, bazalwane. Asiphiwanga umoya wobugwala. Why must we be afraid when we know ukuthi okokuqala, we've got a source that we can draw strength from? Number two, we've got someone that we can rely on despite the hardships and pains esiyabe sidlula kuzo. So asingayikhohlwa leyo, bazalwane. Right, point number three, suggestion number three: prepare wisely and follow God's guidance in practical matters. Prepare wisely and follow God's guidance in practical matters. Nizokhumbula ukuthi ngiyakhuluma ukuthi failure to plan accordingly. Angithi nali iBhayibheli manje liyasitshela, because if you look at the story sika Noah when he was building the ark, he had to prepare. He was told ukuthi, "Noah, there is a flood that is coming. So prepare, Noah." The preparation involved ukuthi ahambe ayoshumayela ebantwini, abatshele ukuthi kunozamcolo ozayo, abatshele ukuthi kunomkhumbi engiwakhayo okumele nizongena kuwo. UNoah did everything that he was told and he prepared wisely. I always say prayer without action is meaningless. Don't just pray and then lie idle. Okokuqala, the God that we serve is not an idle God. He's a busy God. Very, very busy. So thina singafuna ukuthi sithandaza but bese sihlala silinde ukuthi sibe ngokhamisa nithele. It's not going to work. We need to get up, sisukume, sisebenze, then uNkulunkulu uzosigayida as long as sesiprepare sathandaza. Abantwana baka-Israel ngesikhathi besuka e-Egypt, they had to prepare. Baphatha ukudla, baphatha amanzi, baphatha what they could carry. They prepared, they prayed, they fasted, they prepared. UJacob ngesikhathi eselungiselela ukuthi ayokuhlangana nomfowabo uEsau, he prepared. He anticipated ukuthi uEsau uzomhlasela amlwise, so waprepare, wasplita abantu bakhe nezifuyo zakhe and everything, even though God had a plan ukuthi uzobahlanganisa kanjani okusalayo. UJacob, he prepared. In essence, God is saying to us, "Do your part, nami I'll do mine." Suggestion number 4: trust in God's provision for both physical and spiritual needs. Matthew 6 verse 25 to 34. Trust in God's provision for both physical and spiritual needs. Angicela ukwazi ukuthi engabe enguNkulunkulu onjani ongasiprovide okunye but engasiprovide okunye? Hayi, it wouldn't make sense. UNkulunkulu wethu is faithful in that sense ukuthi he will provide everything esiyidingayo, both physical and spiritual. So sithe Matthew 6 verse 25 to 34. Sis Mabusi. Ngalokho ke ngithi kini, ningakhathazeki ngokuphila kwenu ukuthi niyakudlani noma niyakuphuzani, nangomzimba wenu ukuthi niyakwembathani. Ukuphila akukukhulu kunokudla, nomzimba kunesembatho na? Verse 26: Bukani izinyoni zezulu ukuthi azihlwanyeli, azivuni, azibekeli ezinqolobaneni, nokho uYihlo wasezulwini uyazondla. Nina kanizidluli kakhulu na? Ibambe khonapho, sis Mabusi. Nanku umbuzo engiwuthandayo. Are you, ngesilungu ithi, "Are you not of more value than they?" Remember, when we were created, we were given dominion over these birds that are being spoken about here. Azilimi, azibhuli. Azisebenzi, azenzini, but ziyaphila. But yet here we are worrying ukuthi ngizogqokani mangisiya esontweni, ngizokudlani, ngizokuhlala kuphi. But nangu uNkulunkulu uyasitshela uthi inyoni zami zezulu ezindizayo azilimi, azibhuli, kodwa ziyaphila. Are you of not more value than they? Next time you find yourself worrying where your next meal is going to come from, ngicela ureference to this part, ungitshele ukuthi are you of not more value than the birds? Ngicela uqhubeke, sisiMabusi. Ngumuphi kini ongeleka ebudeni bakhe ingalo ibenye ngokukhathazeka na? Nikhathazekelani ngesembatho na? Qaphelani iminduze yasendle ukuthi imila kanjani, kayikhandleki, kayithophi, kayiphothi. Verse 29, kepha ngithi kini noSolomoni ebukhazikhazini bakhe bonke Verse 30, uNkulunkulu embathisa kanjalo utshani basendle obukhona namuhla ngomso buphoswe eziko, akayikunembathisa kakhulu nina enikholwa okuncane na? Verse 31, ngakho ke ningakhathazeki nithi siyakudlani noma siyakuphuzani noma siyakwembathani. Amen. Verse 32, ngokuba konke lokhu abezizwe bayakufunisisa, ingani uYihlo wasezulwini uyazi ukuthi niyakudinga konke lokhu. Kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu. Ehhe, iko lapho engifuna khona. Seek first the kingdom of heaven. Ah, ungakudinga konke. Mfundisi, yazi, today is like you were prelude to this teaching. See what I did there? You were a prelude because it's like ungendlalele, babundiweni, ungendlalele. You spoke very well ukuthi asilaleleni. Nanti iBhayibheli liyasitshela, seek first the kingdom of heaven, and uphinde washo ukuthi it's better to be blessed than to be successful. Ngingazidinga zonke izinto zomhlaba, ngizidrive imoto ezidulayo, ngihlale kuma-mansion, but ngibusisiwe na? That is why uNkulunkulu kuparable yakhe wathi it is easy for a camel to go through the eye of the needle than a rich man to enter the kingdom of heaven. Ngicela uqhubeke, siswa. Kodwa funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona konke lokhu kuyakwenezela nina. Ningakhathazeki ngengomuso, ngokuba ingomuso iyakukhathalela okwayo. Inkathazo yosuku yanele lona. Asimshayeleni izandla uNkulunkulu wethu. Amen, ngoJehova wethu omuhle. Sisimabusi, ngicela umbambele uRevelation 21 verse 4. Unginikeza ipoint yami yokugcina, suggestion yami yokugcina of how to get out of survival mode. Verse 4. 21, ngicela ukuyisho kuqala, then bese uzoyifunda, siswami. Focus on eternal promises which give perspective and resilience in survival situations. Ake sizwe ukuthi uthini uRevelation 21 verse 4. Azesule izinyembezi zonke emehlweni abo, ukufa akusayikuba khona, nokudabuka, nokukhala, nobuhlungu akusayikuba khona, ngokuba okokuqala kudlulile. Amen ngoJesu wethu. If we try and take these principles, I think we will find useful tools and useful ways zokuthi siphume ekuhluphekeni. Because uNkulunkulu kasiqedanga khona. We want to thrive. And once you are now out of the survival mode, you thrive. Nansi enye into ebuhlungu, bazalwane, esuka yenza ukuthi sihlale sinjalo. Like I said, umfundisi namhlanje ungengidlaleli, khulume ngokulalela. Inkinga yethu sometimes asizwa masitshelwa. Sizwa masishaywa. Ngicela ukuyiphinda. Asizwa masitshelwa, sizwa masishaywa. UNkulunkulu uyazama ukukhuluma nathi, azama ukuthi asincenge, asibonise indlela, abone ukuthi uSibindi akalaleli. The next thing, uNkulunkulu uyathi, "Okay, Sibindi, awulaleli, I'm taking away that job, sengishaya. I'm taking away your child, I'm taking away this, I'm taking away that," ngenxa yobuhlungu sengikhane ngisizwa into ebengitshelwa nguNkulunkulu. My biggest reference point to this nguSaul waseTarsus before he was converted to Paul. USaul besaziwa ukuthi uyabulala, uyahlukumeza abakholwayo. Ngesikhathi uStephen ekhandwa ngamatshe, amajazi abantu ababekhanda uStephen ayisezinyaweni zikaSaul. Nangu uSaul, ngiyambona uyahamba uye eDamascus, ufuna ukuyahlasela amakholwa eDamascus. Lapho uSaul lelokhu esendleleni esiyakhona, uzimisele. Ngathi ngiyambona imicabango yakhe neplanning yakhe: ngizofika lapha, ngenze so, ngenze so, ngenze kanje, ngenze kanje. But all of a sudden, nansi lightning yamshaya uSaul. Now nansi lapho engichaza khona, uSaul uma eseshaywe yi-lightning akabuzi ukuthi ngubani, uthi, "Who are you, Lord?" Wazi njani ukuthi nguNkulunkulu? Because owethu uNkulunkulu uma esethe wafika akadingi ukuthi azisho yena. Uma esethe wavela endaweni akadingi ukuthi azi-identifye. He doesn't need to announce himself. All living things over above, over and underground ziyamazi uNkulunkulu ukuthi ngubani. The moment esekhona uzokuthi uzobakwazi wena ukuthi unguNkulunkulu. USaul wayesesazi ukuthi le lightning is not just an ordinary lightning, le lightning nguNkulunkulu, le lightning is here for me. Kodwa wabuza still, wathi, "Who are you, Lord?" Akazange asho ukuthi, "Who are you?" Ngesikhathi sika King Nebuchadnezzar, bathatha uShadrach noMeshach noAbednego, babaphosele esithandweni somlilo. But ngokuya kwesikhathi babuzana bathi, "Kanti asiphoselanga amadoda angu-3 yini la?" Bathi, "Hayi, siphosele amadoda angu-3." But no man, bangu-4 laba abantu abasemlilweni. Ngubani lo owesi-4? UNkulunkulu uJehova, he doesn't need ukuthi azi-announce. Ma yena esethe usefuna ukufika kuleyo ndawo, you like it or you don't, uzombona esefikile and uzoba kwazi ukuthi nguye. Ungazibuzisa uthi, "Who are you, Lord?" But okusalayo uyabe usazi ukuthi nguye. Ngisho namadimoni engazibuzisa ukuthi kubani lo osihlukumezayo, okusalayo ayazi. Those generational curses zingazibuzisa ukuthi ngubani lo, okusalayo ayazi ukuthi ngubani, ngoba ziyamazi zonke izinto, ngoba zadalwa nguye. Sometimes ma uNkulunkulu ekushaya so, you hit rock bottom, and once you hit rock bottom, there is no way other than up. USaul for 3 days and 3 nights blind, akaboni, no food, no drink, wayese rock bottom. UNkulunkulu wamtshela ukuthi, "Hayi no, ikhona indoda okuthiwa ngu-Ananias izokusiza." Wamtshela nawo u-Ananias ukuthi kule ndoda okuthiwa nguSaul ezokusiza. U-Ananias wathi, "No, Nkulunkulu man, lo muntu uyinkinga, lo muntu uyiproblem, ngiyomsiza kanjani?" Nasi impendulo kaNkulunkulu, wathi, "He is my instrument that I'm going to use to the Gentiles, and he will suffer for me." Bazalwane, what a revelation! Ngizonitshela something, bazalwane. Sometimes uyazithola usuffera, abantu bekuzonda, bekuhlukumeza, kanti hayi, abahlukumezi wena, bahlukumeza lento esingaphakathi kwakho, bahlukumeza lo muntu osephila ngaphakathi kwakho, because wena you are his instrument. When you suffer, suffer in faith, because you are not suffering in vain, you are suffering for the kingdom of God. Story sikaSaul is very inspirational to me, because if he could convert someone like Saul, uyohlulwa yini ukuconverta wena? USaul was beaten. was tortured, was jailed, but uthe ma esemkhethile uNkulunkulu, all that didn't matter to him. At some point he speaks about contentment esejele. I think wayibhalela uTimothy esithi, as long as we have food and clothes, sizoba right. Akazange afuna ukuthi ufuna i-freedom. Wathi, no, as long as we have food and clothes. Bazalwane, I want to tell you today ukuthi i-breaking point yakho eyokuthi uphume ku-survival mode uthrive ifikile. Your breaking point is now, because uNkulunkulu umkhethile wena. Myekele ayenze intando yakhe. Just stay faithful to him. Uzokusiza, akuthathe la, akubeke la, akususe la, akubeke la, and the people in the world will be wondering ukuthi kanti lo muntu wenza kanjani. Kanti hayi, it's now your moment to thrive. You are now thriving. So as we continue ku-2026, chasing our theme eyokuthi we taking risks, asikhumbuleni ukuthi those risks that we want to take, they are meant to take us out of our survival mode and sithrive. Singazibuza ukuthi singakwenza njani. Mina ngizokubuza ngithi uMoya oyiNgcwele ukhona, uNkulunkulu ukhona, uJesu ukhona, ibandla likhona, abadala bebandla bakhona, abazalwane bakhona, nampa abafundisi bakhona khona. Manje wena ufunani khona? Manje wena ufunani khona? Manje wena ufunani? Khona manje ufunani? Ngicela ungiculele wena, sisi Mavuso. UMoya oyiNgcwele usekhona. Moya oyiNgcwele. Usekhona uMoya oyiNgcwele, sinaye khona. Manje ufunani? UMoya oyiNgcwele sinaye. Oyingcwele. Sinaye Moya oyiNgcwele, sinaye khona. Manje ufunani khona? Manje wena ufunani? Khona manje wena. Ufunani khona manje? Wena ufunani khona manje? Ufunani? Haleluya. Jesus. Bazalwane, on a happy Father's Day. Si halfway ku-2026 with the theme yethu of taking risks. I pray and hope ukuthi izwi lanamhlanje lizosinikeza ugqozi, lusinikeze ufuqufuqu, lusinikeze intshukuntshu ukuthi sithi let's pursue those risks with the aim of surviving and then thriving. God bless you. Hallelujah.